kuti apange like page yo kuti azitsatira zina nzina zimene timakhala tikupasirani konkuno ku Times Group koma achafulumira tisanachite ka break kaja timakamba nkhani yogwirizana ndi lonjezo munafotokoza zonena kuti lonjezo inalulisa mutu wa Yohane nkhani imachokera pa nkhani ya mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amene anafotokoza kuti azachepesa mphamvu za mtsogoleri wa dziko asanasankhidwe amene pa chisankho chimene chinachitika ndithu zaka ziwiri zimene zapitazi ndipo kuoneka kuti pali kusintha kwa kachitidwe ka zinthu aoneka kuti chidwi chofuna kuchepesa mphamvu palibepo ipitirizeni nkhani so ndimatera kuti lonjezo lidadulitsa mutu wa Yohane kusonyeza kuti ukapanga chipangano ndi anthu ukuyenera ndithu kuti ukwaniritse ndizoona kuti kumayambiriro mmene awawa Atosi Alliance motsogozedwa ndi President Lazarus Chakwera amalimbikitsa kuti amalawi awavotere iwowo ndi cholinga choti aone kusintha kwa zinthu chimodzi chimene adalonjeza ndi chimene choti mphamvu za president kuchokera kalekale sikuti tikunena kuti anazikulitsa ndiwo iwo angozipeza mphamvuzo malinga nkoyunika kwa Malawi anaona kuti kunoko ku Malawi tikaunika kwambiri mphamvu zimene zidakundikiridwa kwa president ndizochuluka kwambiri ndi zimene chifukwa chochuluka kwambiri zimalepheretsa zinthu zina ndi zina kuti ziyende molongosoka chifukwa zikakathera kumeneko amangota azafika apa ndeti zafika kuti kwa president muli zambiri zimene zimanenedwa mwina china ndi chimene chinanenedwa posayidwa apa kuti ma president akwasamakhale ndi immunity akakhala kuti ali pa udindopo malinga ndi sections 91 ya malamulo ndi zina ndi zoterozo so analonjeza kuti mwina ineyo ndikakwera mboma chimodzi chimene ndidzapange ndiyoti mphamvu zimenezi tikenazitani nazichepetsa sitikunena kuti achepetse kufika poti president kuti alibe mphamvu alibe ulamuliro pa china chilichonse akakhalenso president woti alibe ulamuliro pali zikhozokhaso ngati chipwirikiti yetu akuyenera kukhala nazobe mphamvu za president mphamvu zosiyana ndi wina aliyense kuti yeyo nditsogolere komano zina ndi zina zimene tikuona kuti izizo titachotsa umphamvu wa president wotani ukhalapobe zimenera kuti panopo kufika nyengo ino atayamba kuzitani kuzichecha so ndimene aonera anthu akuona ngati kuti process imene fana ndikukumbuka nthawi nake anafunsira apo funso limene and mkuyankha kwawo adanena kuti panopa ndayamba kuwauza aunduna wa za malamulo ndiye nawonse amene ali okhudzidwa kuti ayambe kuunika kuti kodi mphamvu zimene tingachepetse ndi ziti komanso tizichepetsa motani fa zambiri ndizikuyenera dutsa kuchani ku parliament nakasira lamulo simungangolisuntha amene amasintha lamulo ndi aphungu a nyumba ya malamulo ndi akalisinthe ku parliament kudza ndi kupezeti zambata kugwira ntchito komano kalekaleni mwina chimene chadabwitsa anthu kwambiri ndikuyankha kumene ayankha makosana amene anali ku State House kumapanga press conference dzulowa kuti ayankha ngati kuti tsopano akubwerera chani mbuyo chifukwa amene ananena president kuti ndikufuna awawa aza malamulo ndi ena amene amakhudzidwa nkusintha malamulo aunike zinthu ziti zimenezo ndimaona ngati adayankha bwino nthawi komano panopa kunena kuti zimenezi zibeka ntchito ndiye tiyeni tiyambe kaitaona kaye zina anazifotokoza zinazo tiunike kaye malamulo akale malamulo azaudzeni azamalo chani inde koma ndikothekera nkofunika kusintha malamulo akunenawo komanso nkothekera kuti zonsezi zikhoza kumayenda limodzi chifukwa ndi nkhani yongokhala basi akadaulo azamalamulo ndikuunika kuti kodi mphamvu zimene tingachotse ndizi chifukwa kunena zoona anthu anaunika kale anaona kuti think kunoko mphamvu za president zinachoka chimene mwina ineyo ndimagwirizana nacho chifukwa kunoko ku Malawi kuno mukhozaona kuti anthu ambirife chifukwa choti mphamvu zidaunjikidwa kwa president zidaunjikidwa kwa munthu mmodzi tikati kwa president tikunena office itu chifukwa mwina anthu akozaona tikamati tikunena kuti Chakwera anazunjikira mphamvu ndi office ya president yo inazunjikira ya mphamvu in other words malamulo athu tinakaunjika mphamvu zambiri ku office yaje so aliyense amene angabwere ngati president weyo amapezeka kuti zimphamvu zawazitani wazipeza and
chifukwa cha chimenecho chimativuta kumalawi kuno kwambiri. Mukuzaona kuti aliyense paika sitimatenga ngati bomali ndi anthu yayi. Kantima kadza kuti boma ndife anthu iti kanayamba kuchoka pang'ono timamba kuganiza kuti boma tikati boma ndiye ndandani nda president yo chifukwa choti ndamene ali ndi chani ndi mphamvu. Chifukwa kalikonse kangavute timakapezera tatembenuka tikuloza ndani president. Kutaya ya president apa zativuta kwambiri. Ineyo mwina nyumba mwanga lero olosoda mulibe omano ndakudani nda president ngasinda amene tidaona kuti ndime tidaunikira ndi mphamvu maona ngati chilichonse nchotheka chifukunda komanso chilichonse nchosatheka chifukwa cha ndani chaiwo. So ndizofunikadi kuti pali zinthu zina ndi zina zimene mwina titachotsa sikuti upresident uthaya ayi ukhalapobe upresident ukhalapo sikuti ulemu wa president uthaya ulemu wotanibe ukhalapobe. Zimene zozo kuziyamba kuzipanga pano si zinthu zovuta ndi zinthu zoti zikhoza kuyenda bwinobwino. Andi akatero ndi kuti anthu amene adaolonjezawo amalife agwirizana nawo nanga si anthu amene anavoterawo naye 60 chakuti percent mwina nkutheka kuti navotera chifukwa choti analonjeza ziti zimene mwazina mananjeza ndi zimene. So akakhala ngati kuti panopa ayambe kubwerera mbuyo kuti izizi tazisiya kale zikhala ngati zidanena kuti ayende kuti akuphwanya pangano ndi anthu amene anagwirizana. Ndikufotokozera kunena kuti chiganizo changati chimenechi kapena kayankhidwe kotere kukhala ngati kupinja chikhulupiriro cha Malawi mu ulamuliro wa mtsogoleri wa dziko amene ananena mawu angati amenewo sikulakwitsa bwino. Kunena zoona mayankhidwe amene omati izizi zibeka ntchito pano siolondola ndipo siabwino chifukwa mwina chimene anthu amayembekezera nchoti aone kuti kodi panopa mmene tafikira zaka ziwiri zinthuzi zili pati. Kwa zaka zinanga sizikupita zaka ziwiri chilonjezereni inde nkutheka kuti munthu analonjeza zinthu zambirimbiri nkutheka adi kuti zinthu zambirimbiri zonsezo sizingangotheka mu zaka ziwiri koma chimodzi chimene kuti chiziyenda olo kungopereka ndondomeko chikuti izizi tizipanga tsiku lakuti ndi njira ina yabwino komano kunena kuti izizi zibe ntchito ndikukhulupirira kuti apete adayankha chochiwa anayankha ndithu mosakhala bwino amayendera ndithu kupereka chikhulupiriro andi ndi nthawi imene mwina chifukwa nkhani ndimene tikunena kuti kodi nanga panopa malingaliro onena kuti anthu amene ala amalawi eti amalawiwo akumana nawo liti nkumvetsa kuti chimene akufuna kwambiri ndi kusintha malamulo kaya malo akumana nawo liti nkumvetsetsa kuti chimene akufuna amalawi fa ulamulirotu wa munthu umakhala chifukwa cha anthu amene obwala chulipangisa nchani kuti tiziona kuti nkhani njofunikira kwambiri kuposa inzayi zimenezo zikhoza kunenedwa pokhapokha titakumana pabwere umboni okumana kuti atakumana ndi amalawiwa akuona ngati kuti izizi iyayi koma tipite kuti zofunikira kwambiri komano ngati umboni umene upalimbe ndiye kuti sipakufunikanso kusintha kuti tiyambe izi kapena ifande chimpangano limene lilipo ndi pangano limene lidapangisa kuti makosanawo alowe pa office ifa aside liso labweraso pankhani yangati yomwe onena kuti komatu anakabwera ndiufotokozabe makamaka kuchepesa ndithu mphamvuzi chifa kuchita chotero ziathandiziraso kuti amalawi akhale nawo chikhulupiriro makamaka mwenaso pankhani zosiyanasiyana zimene zilipo zakarangale zimene anthu atha kumangoganizira kuti mtsogoleri wa dziko mwina pena akukhuzidwa. Ndizoona ndi zabwino ndithu kuti pali zinthu zina timanena ponsaidwa apa za Suzy Banda tanena kuti ine ndasiya manena kuti iwo apanga chiganizo choti palibe wapeza olako koma mwina pang'ono kachikhulupiriro anthu akayamba bweramo kuti akulu athu ngatangosiya okha mwina adizi zisikuzazo sizikwakuza kusintha malamulo ndi chinthu chimene analonjeza atata apange chonje angokwaniritsa chinthu chimene analonjeza ndi chimene chocho ndikulimbikitsa chikhulupiriro pa anthu amene iwo amatsatira komanso mwina chikhozo pereka chikhulupiriro kwa ena amene samatsatira nkuyamba kuona kuti mwina ine ndiyambe watsatira akulu achifukwa choti akuoneka kuti akukwanitsa zimene amanena so ndi nkhani ndithu yofunika kuti abwererenso ku State House akakhale pasi nkuona kuti malonjezo amene tinapanga ndi imene tayankhira apa zikugwirizana kukutheka kuti mwina mayankhidwe amene adzasana sangalala olo mwina pene sanayembekezere mwina pena funso mwina koma nanga simukayitanitsa anthu kodi kuchichewa kuli
kuli mwambitu amati iweyo ukaponya kantengo pachulu ndiye kuti uziwe kuti uli ndi mano okhwima kamene kautavumbuluke pachuluko ukaluma ulumana nako sumangoponya mtengo pachulu sakuzoti pali chani ndanyamalakuitanitsatwankhani ndiye kuti mukudziwa kuti ife chilichonse chimene atiponyere tili ndicha tindi maya sungangopita beba so anaita kuitanisa anaziyamba dala anaita kuitanisa so amaita kukhani ma so ife tikhupira kuti akamapita amakhala konzeka amakhangata kuponya ndithuka chiuka mtengo pachuluko moti yankhola ngati limene nkutheka kuti anakambira naso ndithuka akatifunsala ngati limeneli kuti zofunikira nsakuti zakuti yayi abwerereso akakonze pamenepo chimene akufuna anthu ndiyoti ayambe kuona ndondomeko yochepetsa ulamuliro wa president monga amene analonjezera kuti uyambike tikati kuchepetsa mphamvu za upresident mwina anthu asasokonekere kapena ku state house asamasokonekere sili kunena kuti kuchepetsa mphamvu za Chakwera imphamvu za office yakuti achakwerawo alimu akhoza kudzakhalanso kazaka zikubwerazo malingana ndi malamulo mudzabweranso munthu ana ameneyo adzapeze malamulo amene so ndisikuti ndi zinthu zoti zikuchita target munthu ndi zikuchita target office chabwino ndithokoze kwambiri achafulumira nthawi ndi imene atichitira njiro inenso ndiyamike kwambiri kwa inu nonse amene mmationera kunyumbako tithokozenso kuti munali pamenepo. Programu ya Kwagwanji ikhale ikubweranso pompano pakanema wa Times mawa nthawi yonga ngati imene inayambira ija. Ine zinanga ndi Anko Seunda, pitirizani kuonera ma program otsatira pompano pakanema ya Times.